Hola amigos, el día de hoy les voy a enseñar una forma como así de decoración para la pecera de sus peces. Bueno, lo entenderán más tarde. Primer paso pues es que ustedes deben tener así, por ejemplo, germinen una semilla. Luego, cuando ya está pegada el algodón, ustedes ponen el algodón dentro de la pecera y le ponen piedritas para que no se caiga. Y pues todo bien por ahora. Otra cosa, también pues sería algo así. Ustedes pondrían cosas así flotantes como tréboles, lirios, pues algo así. Consejo, los renacuajos y los guppies no son tan sociables, así que no te recomiendo unirlos. Pues ya, eso fue todo. Gracias por ver, dale like, suscríbete, que te vaya bien.